Hola, gracias por estar en un nuevo video de este canal. En esta ocasión le comprado nuevo un teléfono, este celular, el Xiaomi Redmi Note 10 Pro. En esto lo que pasó, es lo que pasó horrible, me robaron un nuevo teléfono, me robaron mi teléfono, el azul, pero lo he comprado esto, me ha costado esto un poco más complicado económico. Aquí dice Redmi Note 10 Pro con acceso fácil a utilizar el Google que más utilizas. Eso significa que puedes utilizar con Google el Redmi Note 10 Pro. Y otro dice el Redmi Note 10 Pro arriba, no, por la parte de aquí abajo dice que es dice Redmi Note 10 Pro. En este caso le compró el color Glacier Blue. En este caso es de 8 GB de RAM y 128 de almacenamiento. Y tiene la caja que incluye ahí todo. Vamos a abrirlo. Lo he comprado del mercado, pero está bien abierto, mira. Este es el color azul y este es el naranja. Pueden apreciarlo bien. Y esto nos dio en la facturita que dice que se cuesta 2.350 bolivianos. Aquí dice Design by Redmi. Es el Redmi Note 10 Pro. Vamos a ver qué hay adentro. Aquí está su herramienta para extraer la bandeja. Y aquí tenemos un case. Oye, qué noticia, viene noticia. Aquí las instrucciones y la póliza de garantía. Y este viene un case. Eso es gracias a ese case. Está un poquito de mate. Es mate. Pero el más bastante curioso que viene en una tapa. Esto es lo que me gusta demasiado. Esa tapa de evita entrar polvo. Ahí. Pero bueno, ahora sí ya están esperando. Aquí está, vamos a sacar este teléfono. Se ve bastante interesante. Aquí dice Redmi Note 10 Pro. Aquí dice Mi y aquí sus especificaciones que trae. Como puede traer, aquí hay, no sé si puede lograr, la enfoque. Lo que estoy grabando es mi teléfono 22, por lo que te mostré en el celular unboxing a 22. Ahora sí, la cámara es de 108 megapíxeles con cuádruple cámara. Dice telefoto de lente, telemacro del lente. Y su pantalla tasa de refresco de 120 Hz. La pantalla es AMOLED, 6.67 pulgadas, top display. Eso significa que está recortado ahí. Y dice doble sonidos de dual speakers. Es como llamar Dolby Atmos. Aquí puedes llamar, este es abajito que tiene altavoz. Abajo tiene altavoz, por arriba también. Este que tiene jack de audífonos. Y ya está por decir que todo. Este es el puerto infrarrojo para controlar dispositivos electrónicos, pero funciona como control remoto o el DVDs. Pero está bien, ¿verdad? Pero en este caso en el review le voy a explicar este celular que es interesante. Por atrás lo que se ven aquí, interesante. Aquí. Su procesador es de Qualcomm Snapdragon 732G. Aquí se dice 8 nanómetros alto procesador, dice. Eso significa que es un poquito más rapidito de su procesador. Es económico. Y ahí está su batería. Y aquí dice carga de 33 watts de carga rápida. Su batería es 5020 mAh de batería. Y en el Redmi Note 10 normal fueron 5000 mAh. Y aquí dice, lo que hay abajo, Redmi by Xiaomi. Pero vamos a quitar este plastiquito. Si está bien selladito. Lo que han probado que lo han quitado. Ya viene configurado. En este caso, este es el lector de huellas. A ver, no sé si logras ver. Este es el botón volumen. Este es el sensor del lector de huellas de botón encendido. Vamos a quitar este plastiquito. Vamos a ver qué te parece. Quitamos.
Mira nada más. Mira qué bonita está. Pero en este caso no sé si puede verlo. Pero creo que también voy a quitar esta. Pero creo que será difícil. Está hecha de cristal del mate. Ahorita está bien interesante este teléfono. Esta es la pantalla más de cristal. Ahí. Aquí está su camarita. Ahí está su camarita. Está un poquito suciado. Ajá. Está. Esta es la cámara 108. 108 macro. Y este es el ultra amplio y el telefoto. Y aquí está lo que tiene ahí. A ver si no sé si puedo hacer. Ahí vamos a quitar este ticker. Mira nada más qué bonito está. Esto está interesante. Aquí dice Redmi y este es lo que se dice, este es modelo. Así, sí, este es bien refleje de cristal. Ahí. Por arriba que teníamos el jack de audífonos, altavoz, el micrófono y el infrarrojo. Aquí tiene este es el metal del brilloso. Esta es la bandeja para introducir la tarjeta doble SIM y micro SD. Y abajo se carga este es el micrófono USB tipo C, el altavoz. Y este es el volumen y el botón de encender y apagado con el de encender el lector de huellas. Pero ahora vamos a ponerlo a encender. Vamos a ver qué trae en la caja. A ver, ya está encendiendo este dispositivo. Vamos a ver qué hay adentro. Este es su cartoncito. Y aquí viene su cargadorcito. Esta es la carga ultra rápida de 33 watts. Lo que ya demostró las especificaciones. Y este es el cargador. Y este es el cable. Está bien difícil. Este es el cable USB tipo C. Es importante que conectes al cargador y no puedes conectarlo a otro cargador. Ya se encendió bien. Ya, ahora sí, creo que lo vean. Este es el cargador de 33 watts. Aquí. Y aquí dice, la voltaje es de 5 volts, 3 amperes. Luego aquí dice de 15 watts. Otro 9 volts, 3 amperes, 27 watts. Otro 12 volts, 2.25 amperes, es de 27 watts. Otro 20 volts, 1.35 amperes. Y la potencia es más rápida, 11 volts, 3 amperes. Ese sí es la carga súper rápida. Se puedes conectarlo ahí, mira. Puedes llamar mi Turbo Charge. Ahí. Este es buen cargador. Eso es todo. Creo que eso es nada más la caja, mira. Oye, esto es nada más. Aquí cartoncito, vamos a traerlo. Aquí no hay la cajita. Aquí no hay nada la caja. No hay nadie. Eso es todo lo que trae en la caja, entonces. Guardemos esta cosita. Ahí. Y este es bueno. Y vamos a mostrar este case hasta que lo vean. Mira, chicos. Ay, está bien un poquito más fuerte. Ay, esto me preocupa. Ay, esto está difícil. Ay, ahora sí. Aquí nada más trae este case. Aquí está bien, está hecha de mate, pero esto me gusta demasiado. Me pone rey este case. Este es el buen lector de huellas ahí. Sí, ahora viene configurado. Mira, dice mensaje de voz. Y dice, ahí. Y aquí se abrió. Está cargando. Mientras se va a cargar, mientras guardemos.
Y en este caso le he comprado una funda. Esta funda, el Redmi Note 10 Pro. Ahí. Puedes ponerle case. Ahí. Ahí. Pero mejor voy a poner una funda. Y este Redmi Note 10 Pro va a hacer grabación. Esto es graba. A ver, te voy a mostrar que tiene 4 cámaras. Vamos a mostrar las cámaras. Creo que vean. Aquí está la cámara. Mira, este es el lente ultra amplio. Mira, como ves, ese se ve ultra amplio. Mira que lo pueden verlo, me parece curioso. Y aquí tenemos el poco de zoom de 10 aumentos. Mira, ahí, 10 aumentos. Y el retrato que tiene, y tiene la cámara macro. Dice que tiene la full o 3.9.16 y cámara super macro. Pueden expresarlo, que pueden ver la cámara. No sé si logras. Ahí está. Lo que se puede ver macro. Desactivo el macro. Y la grabación de video es de esta buenísima inteligente. Ahí está. 4K, 30 fotogramas por segundo. Y estoy grabando como la 1080. Ahí Pro. Vamos a la cámara frontal. La cámara esta frontal es de 16 megapíxeles. No sé si pueden lograr ver. Esta es la que tiene más de full y toma la mano que lo puedes tomar. Ahí. Ahí. Ajustes en cuántos segundos quieres tomar fotos y ahí un topo el retrato. Y también grabación del video. Graba este video. Es de 1080 fotogramas por segundo. No graba 1080 60. No graba 4K. En el review les voy a explicar de qué es esta camarita. Está bien, excelente esa cámara 108. Ahí. Obviamente que me instaló las aplicaciones de que copiaron el Note 9 Pro. Te mostraré almacenamiento, que lo he llenado un poquito. Vamos a ver el almacenamiento. Venía MIUI 13, versión MIUI 13. Y en este caso viene con Android 12. Mira que este es Android 12. Este es un reloj, parece. Ahí está, 12. 12. Así que es muy complicado de que tenga Android 13. Este es 9 y luego muy pronto al año llegará Android 14. Ahí. Y en este caso el almacenamiento ya está poco lleno, lo que he copiado mucho. Es de 5.7 GB de 128, lo que he llenado. Ahí el micro SD que vino lo he comprado con 256 GB. Y vamos a mostrarla a la memoria RAM. Y aquí como ven, 5.7 GB de 8 GB de RAM. Así que voy a mostrarles esta excelente. Si lo lobo cerré, 5.2 GB. Ahí está bien inteligente este teléfono. Así que es muy buen teléfono. Este es Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Pero se ve curioso que se ve reflejito. Así. Puede llamar modo horizontal. Aquí dice la cámara es de Ultra Premium. Este es el sensor de proximidades. Este es el infrarrojo del láser. Y el linterna del flash. Y olvidaba de contarte que tiene 2 altavoces, lo que te explicamos. Y vamos a poner música con canciones de Soy Luna. Mi favorita es Soy Luna. Ya configura el Wi-Fi. Ahí. Ay, ¿qué música escucharé esto? Como ven, este es el buen altavoz. Pero voy a subir el volumen. Estoy cerca de alcanzar mi cielo, desafiando la buen altavoces. nada puede detener Y otro altavoz. sueño que
¿Y qué te parece si pruebo Dolby Atmos? Sé que no existe el miedo si no dejo de intentar. La emoción que me mueve es la fuerza de un huracán. Está muy fuerte este volumen. Excelente es el altavoz. Es recomendable que compres el Note 10 Pro o el mejor el Note 11 Pro. Sí, justamente olvidé decirte que la pantalla está a refresco de 120 Hz. A ver, les voy a mostrar. Aquí está la pantalla. Ahí está la tasa de refresco. Mira, aquí están los frescos. Es de 60 Hz o de 120 Hz. O pones 60, no va a ser más por segundo que lo puedes mover. Y de 120 Hz es más muy fuerte el tasa de refresco para los juegos. Para los juegos de gaming. Es muy buen teléfono. En el review les voy a explicar de qué este buen celular. Pero olvidaba decirte que ya estoy terminado por probar esta funda. Me ha costado 80 bolivianos. Vamos a ver un case. Como ven, así está bien mejor. Sus cámaras están perfectamente. Y las camaritas es de ahí. Y se lee el lector de huellas. Lo tapas, lo guardas cuando le evites romper la pantalla. Así lo que te mostraba al altavoz. Este es el altavoz. Altavoz y abajo de altavoz. Y ahí. Ese es el review, les voy a explicar. Espero que les haya gustado el video. Si te gustan los videos, activen sus likes. Y les voy a explicarlos de este teléfono. Y dice que la carga es de carga rápida. Muy buen teléfono es. Y luego nos vemos en horas. Nos vemos a la próxima.